Yián to uggwá bodmac loiyóre házir óiye Malaysiar mazé, Malaysiar molai ókkolor bútore hodún fol asé dua, fol maiyafuain dua, táito no der, burai gorédde. Buijjó né? Toi ki koum hon zat dóri de hoitó mone no hoó fán óiye, yar baade yó mojburi zoriya hoó forer fúno. Lelaki etnik Rohingya dipenjara 5 tahun dan dua sebatan oleh Mahkamah Sesyen Muar 11 Julai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga ókkol loi baza asé de endilla ekkán aziyar Malaysiar hóbor loi ere házir óiyi bái, iín onoralla buli ore. Hóbor yián Malaysiar ziyán niki Muar asé, yáto Batu Pahat ottu publish óiye de endilla hóbor. Ere hóboror mazé lekédde, hóde uggwá hóde pelarian Ruáingga morotfua, zibáye niki ekkán hosúri gorónor zoriya, uggwá maiyafuare burai gorónor zoriya, burai goittó kucíc gorónor zoriya hoóri hoi faribá. Íte hosúri goijjé de yián sábut óiye de yiánolla buli ore aziya Malaysiar kuthor torfóttu 5 bosór ziyólor hókum, yar baade duwá betor bari ziín niki ziyólor mazé kaár uore hundar mangula bere bere maruwa, ín fúnaiye ín hoiyóre ere hóboror mazé leikké. Ar ítare 5 bosór ziyólor hókum duwá betor bari ín fúnaiye de, íte hosúri goijjé de yián kobul háiye de yiánolla buli. Íte keén kobul háiye de yián hoddé hoilé, endilla uggwá maiyafuare emong sexual physical zibá asé de asé, íba goijjé de yiánolla buli ore uggwá OKU maiyafua. OKU hoilé onora no buzíba óite fare. OKU hoóde gar bútore gar jismani ruhani honókkan homi tákon. Íbare molai zobanor mazé OKU on hoó, OKU on hoddé hoilé folo óit fare, yáto théng sára óit fare, yáto hát sára óit fare, buijjó né, yáto hana óit fare, yáto tháku óit fare, ze honó kisimor óit fare, yáni gar bútore honó kisimor ekkán zodi homi táke de hoilé íbare molai zobanor mazé OKU on hoó. Buijjó né, endilla uggwá maiyafuare ekkán kedde runcitor mazé Batu Pahat ziyán asé, yíanor mazé goto cáttat burai goijjé de, goríbolla kucíc goijjé de yíanolla buli. Ere zibá niki mujrim morotfua dekódde asé yá, Ruáingga morotfua, ítar nam óilde Muhammod Ali bole, bafor nam óilde Monjur Ahmod, ítar boyos óilde 23 bosór, ar íte Malaysiar mazé táke de UNHCR or card dóriyóre, ar ítar hosúri ziyán niki asé de asé yían fúnai óiye de, ar ítar ziyán niki kes asé, ítar hosúri ziyán asé de asé eriya, yíanor hókum fúnai de zibá niki hákim Sayani Muhammod Nur hoi zibá asé íbar torfóttu. Toi yar baade aró eçé tolottú leikké de, mani ítara ziyán niki ekkán mamala goijjé de asé, mamala yíanor babote kessú tofsiror sáñte eçé leikké de asé, onora zodi zainto soódden hoilé yíano zorurot, íte keén keén hosúri goijjé de, hondilla goijjé de, no goré de, yíano zanon sawa, buijjó niya? Te háir, íte hosúri goijjé de hondilla yián hoddé hoilé, endilla uggwá Malaysiar decítta zibá niki uggwá OKU maiyafua yián hoidé asé yá, íbar boyos óilde 17 bosór 8 mac, ekkán duan, address óilde Jalan Engan, Batu Pahat, buijjó niya, soledde Julai macor endilla 3 tarikká 6 baze 45 minitor mazé biínnar thaim maiyafua uggwáre burai goríbolla kucíc goijjíl yían loiyóre. Ar íta ziyán niki hosúr goijjé de asé íba Malaysia decór section 14, Akta Kesalahan, zibá niki sexual zibá asé eriya endilla gura maiyafuaindor uore, yáto nojuwan mikká añárar hotár mazé hoitó sailé endilla noróinna maiyafua, yáto hom boyosor maiyafua, en hoóde eriya, buzí faijjó né? Íbare burai goittó saá de yíanor kes loiyóre, ítar uore zodi sóiyi hókum fúna den hoddé hoilé 20 bosór ziyólor hókum, yar baade betor bari yó aiyé, lekin ziín niki onoráre aññí hoidé asé, uottú endilla 5 bosór fúnai de eriya, buijjó né? Toi ar ziyán niki mamala óiye de asé, yíanor babote fulice kes faiyé de, mani malumat faiyé de, maiyafua hoidde íbar maar torfóttu endilla fulicor hañsé endilla kol goríyore yáto zaiyóre riport zanai de eriya, buijjó né? Yáni hoiyé de kiyán hoddé hoilé maiyafua zibá asé de asé, íba kedda runcítot giyé, kedda runcítottú wapes góror mazé zaibar cómot mazé hañdi hañdi beca beci hófnak hísafe dhoror sáñte íba góror mazé giyé, toi baade maye dekké, toi maye dekí baade maye fusár goijjé maiyafua íbattú, toi maye fusár goijjé ar mani maiyafua íbare, maiyafua íbaye maare hoiyé de eriya. Yáni íbar duanor mazé mal samana sisólla giyé de eçé, eçé zibá niki morotfua hoidde asé, Ruáingga morotfua yá, morotfua íte maiyafua íbar fisali dóriyore fise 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 kedda runcítor mazé thandas asé uá, mani toilet táke uá, toiletor dháke dháke zaiyóre maiyafua íbare íte buhol loiyóre endilla gorí sibi dóijje. Buijjó né? Sibi dóriyore mani burai goríbolla buliyóre kucíc goijjé de eriya. Toi háir, morotfua íte ziyán niki goijjé de asé, yían fulice riport fai baade morotfua ítare zaiyóre dóijje, dóri loi zai baade mani kanuni karwai goijjé de eriya, buijjó né? Te yar baade aró kessú zana giyé de kiyán hoddé hoilé zibá niki Rohingya morotfua hoidde asé yá, íte maiyafua íbaré burai goríbar age bole, yáni, maiyafua íbaré íte mani fusár goijjíl, tui añáre biyá goríbi né, en hoiyóre. Buijjó né yá? Te lekin maiyafua íbaye inkar goijjé, añí toré biyá nogoijjúm, en hoiyóre. Buijjó né ziyá? Te yar baade háir zeéne bouk, te morotfua ítare Malaysiar kuthor torfóttu ítare ziyólor hókum fúnaiyé deriya. Eçé hotá mata fe buzá zadde, maiyafua íbaré íte buhol loiyóre, aza-azi goríyóre, burai goríbolla kucíc goillé yó gorí nofaré. Íte zodi sóiyi sóiyi maiyafua íbaré burai goittó bóli, 20 bosór hámaká, 20 bosóror uore ítattu ziyólot za foittó, Malaysiar kanun motafe. Ítar yá 5 bosór hókum fúnaiyé de, íte maiyafua íbaré aza-azi goríyóre, goríbolla kucíc goijjíl de yíanolla bóliyóre yá. Ar hóboror mazé hotá yían kiliyar no goré, ek keddha runcít yían ki Rohingyar keddha runcít, yáto Malayar keddha runcít. Lekin hóbor motafe buzá zadde fua íte duan yíanor mazé ham goré de endilla buzá zar. Yáni ondilla uwa. Malaysiar decór mazé bout Rohingya ókkol asé, Rohingya koumor bútore fottí ekzonoré hoidde no. Malaysiar decót uggúa maiyafuaye áñci kúci zodi duiyor hotá hoilé Rohingya koume dilor bútore ar dhoilla táre. Buijjó né? Toratori hállara bazi, maiyafuaindór burai gorón, ikká gorón, uikká gorón, izzot loi kálon, endilla no. Malaysiar decítte fuaindé zodi e decítte maiyafuaindór uore zodi endilla át tulitó bóli, hár uggúa maiyafuain bekkún cómala ói zaitó goi. Onora dekíba, Malaysiar mazé guri halottú dóra dóri hoccá foijjonto, ítara biyá goré foijjonto, eskulor mazé aá-za goré de fúañti zaibó, fúañti aibó. Lekin ítara ín nogoré ham. Buijjó niya? Ítara ódode, gura hale fúañijja óile yó ek hotá mani noróinna noróinna óile ezzon loi ezzon ódode ador muhábbot goré. Ar tará dilor mazé biyá cádi goríbar erada yó raké. Lekin ítara morotfuainde yáto maiyafuainde ezzonor izzotor uore ezzone hát node. Añárar koumor bútore kessú manúic asé de, eçé hóbor ókkol motafe buzá za de, yar age yó boután hóbor onoráre añí buzái dilam. Yar baade añára así de zaga yíanor kuthor mazé endilla bout bar Rohingya ókkolor kes ókkol endilla uththíl de asé, añí nize zuru bahasa óilam de asé. Yáni e decítte uggúa hom boicór maiyafua, yáto boicí daran maiyafua, mone hoilé be beçawala maiyafua óilo dua, añárar koum loiyóre mockari goríyóre áñci kúci zodi hodún endilla hotá hoddún hoilé, hodún fuainde eriya bekkúnore hoidde no, dilor bútore hóraf bafa aái zagói. Buijjó né? Toratori maiyafuain ínor gaa mazé, izzotor mazé hát dibolla bóli kucíc goré. Meherbani gorí zindigit ham yían nogoríba. Buijjó niya? Allar mazé cótan hodin bekkúnore musollot gorí diyé. Lekin ekbar cótani goríbolla kucíc goríba, só morotfua íte maiyafua íbaré burai gorí uddá no faré. 5 bosór ziyólot giyé goi íte, ossek goittó bóli 20 bosórolla zaitó direct. Buijjó niya? Toi háir yar age endilla kessú endilla mamala dói de asé, uggúa Rohingya morotfua, e decítte maiyafua loi bóle, muhábbot gorér bóle, maiyafua íbar kamarat góille goi morotfua íte. Maiyafua íbar báiye táiye hone hone dekí baade morotfua ítar baijjaite baijjaite biccác goijjó, hon hálot goijjé de. Buijjó niya? Zeçé 40 bosór háyator mazé 30 bosór giyé goi holla endilla. Yar baade yó fulicoré gosái di baade abbar fulicor torfóttu ek mota 20 bosór ziyólor hókum fúnaiyé ítare. Mairó háiye dóro gorí baade kuthot tuli baade 20 bosór ziyólor hókum ek mota. Mani maiyafuaré burai goijjé íte. Buijjó niya? Maiyafua íbar báiye táiye kiyó kiyó hoi faijjé. Buijjó niya? Toi ar bólke maiyafua íbaye uzor diyé íte burai goijjé de thaimor mazé uwa. Háir etolla bóli ore honó uggúa maiyafuaré zetodin nize biyá nogoró Malaysiar mazé húsuson, nize biyá gorí nizor górwali boinne e thaimor hotá alok, e thaimor mazé zodi tuñí ze honó kessú goró de hoilé, yíanor mazé Allar torfóttu tuáñre sóab dibó. Buijjó né? Lekin tuáñr nekár baáror uggúa maiyafuaré zodi tuñí burai goijjó, goittó kucíc goijjó hoddé hoilé dua, tuáñr hálot beci hóraf. Goijjó de hoilé 20 bosór, nogoró, goríbolla kucíc goijjó de, só aziya zolozinta mesal fua ítiya. Buijjó né? 5 bosór ziyólor hókum. Etolla Allah hár uggúa Rohingya koumoré cótanor dúkattú basai rakók, nize basibólla kucíc goríba. Faille video share goijjó.